Tangwi thangkha borok. Chwngbo uansugo jora jora tangwi thangkha. Ang nukha thangnai ADC election o Maharaja chini a go back khnai rwno ringwi kya chahiye tumko ang nije tongmai. Maharaj ni Raj Dorbar ni je hall o aswk rwi a bwrwimano swngkha bo. Ang bumung khuya, bumung khukhai toru borok torjago hai. Chwng bumung khudung abo nai, ang khe bumung phano khuna muchung liya. तुमको क्या चाहिए? महाराज swngkha, पैसा चाहिए, हम पैसा देंगे। सीट चाहिए, सीट ले लो। Jotono offer. Bo muchungjakma seat no yakar rwkhai. Ang tabuk muitu tongo. Ano swngkha bini bwskango borok bwsanai nwng. Ang sakha Maharaj ang jesa jaga phan ridi. Bui jitiya jat jaga phan de ang thangnai. Party ni hukum no ses kok. A bwrwima je hamjakmani seat Maharaj yakar rwkhai. Poroborti somoi 3 din bade khwnakha, bo Tipra Motha bai tos tongliya. Maharaj kolomjak hai, masingni jora je Maharaj kolomjak oro, what happened? Na borok ka tos tongliya phung chwng bai. Tangwi, I don't know. Jatini thansani lama himnai rok. Chwng jotono da Robi bai ang chalai thangkha prai 2006 theke GDP tongo tamo, mo Tipra Mothano ses ma khainai. Tipra Mothano bo ses khainani muchungma bagwino tini Mebar Jamatiani montri bo kok khwnani ma. Mebar khai naio bo IPFT swbai yago oro Tipra Motha phainani. A bwrwima songno sakna BJP rokno bai koro, morno montri bai khai dai. Animesh Debbarma bisi bisi kok sao escort hotok di. Escort khe Animesh Debbarma boktita riya deba. Animesh Debbarma Tripura rajyo achaima pore escort twimani slai escort twiya boktita rima songkha se kwbang ebong ajibon ang escort phano boktita rinai. Bui police military twi se boktita rinai ya. Teria rok nukha le CRPF no kwrwngwi duty rijak se dophano kok sarakya. Chwng Putin o bo thangwi Omorpuro police no tamo saka no khwna khwna hai khe. Police tini swtwi chujak. Ano tini phungbo SP sao sir. Chinta ta khai chwng camp birudde case hai. Ang buphuru chinta khaikha ba chwng khai. Buphuru ang chinta khaikha ba na. Uswkang je eto borok twi norok phaikha. Are puisa rwi jodi borok tukkhai 40 theke 50 hajar borok chwng twi mankhamu. Ek puisa khoros khai je aro 7000 borok phaikha. Chwng kebo khoros khaikha. Daro bithangkha aro boroncho bini gari bhara khoros khai bo thangkha. Saboni bagwi chwng khoros khaikha baro. Borok sechai phaio. Karon Tiprasa rok sichai phaikha tabuk. Nini Makrai kami o 105 kani khas land seknani ang onek bujokha Biplab Deb no hai. Bukhuk bai bo saka, chithi ni bo saka, 400 bochor chini Reang rok aro jug ki jug tong phaimani, saboni chini borok jagan porcha gwnang tong ba. Ang khus khai di mani ang bupha song se aswk sikkito borok se, tak bo baglai me ko jaga hai. Ang daboran pungwi song ko tak bo hai. Aborok phibi ki chwngkhe dorbar se khlainai hai, porcha seklai hai. Sabo khainai to, nini Omorpurni, chini Reang rok abo tei porcha tilai tongsu. Ki proman ase ni ano swngo agi SDM. O abro SDM no saka, 400 bochor agini pitolni kaisa gola tongo Reang nongthana aboni kaisa proman nai. Ha? Aboni sara boro proman tam tongba? Mo ha chini oro chwng kuno proman rinang kok ya hai. Norok bwswkang se Bangladesh ni phaiwi computer bai achugwi tabuk khe eta Robindror jaiga, eta Ranjiter jaiga bago norok hai. Chini hano nok de bagnai. Chwng sao tini Borkathalo bwsai. Camera ni samne chwng bwsai sao. Tripura rajyo Greater Tipraland wngkhai joto jaga. wngnai chwng nai. Abo sam bumungwi sabo chwng si thik khainai. Forest land ba swbai maya ko. Forest tam no, what is the definition of forest? Koyekdin age bang bai Delhi ni phirok phuru PK Bahuguna Prakton PCCF bang bai flight o kai phaio. Bo ano sao je Tripura aske forest land chogwi sika nong borok naro, nong borok ni tongna jaga kwrwi kha. Ang Bahuguna jino swkha, he is still in Tripura. Tini bini court case kaisa tongo 22nd May no bole tini. Court o bini tini hajira tongo, aboni bagwi bo phaijak. Ang swngkha Bahuguna ji, ain kanun chwngbo bujio, what is forest? Jabra tongo, bol tongo, buphang tongo, no forest hinle tamthai sika te forest ya hinwi. Ang mukhyamantri, ang bolong montri, ang sakan bono, are buphang tamthai ar thang nok tangde. Abo ang jaga thang dinai. Wansarok, phatarsarok chwngno sob somoi sao, eta kaitto na. Omo forest land, sabo phai sanan bagwi police, forester. Jedin chini thani khomota phainai, Tripura rajyo, Tipraland no kuno forest land tongla, Tiprasa land simi chengnai abai. Boroni ai. Ha, ahai khe ba Bharatborsho building kaisa ba chengla khomla. Te kuno sohor somprosaron wngla khamu, kuno road swnam mangla khamu, nwng highway swnamnani bagwi buphang tani forest ni lai thangmano, ar Tiprasani jaga bagna phrukai nwng sao bon ain ase, munusun bagwi bon ain tongo, ar lama swnamnani bagwi kuno bon ain kwrwi, ain neta rok se swnam hwn sajagwi, bo saka, "You are also right." Ang saka, "I am not also right, I am very much right." Abon khainai chwng. Tamo wana tongma. Chini oro chwng rajniti ni dam diya chini boro. Bo se bo, thangman sini baro. Ha? Khwna de thwino, ten min de thwino. Abo se sigraya. Choba khainai. A MK Jamatia khe tiklaiwi. Bono bo mokol khenjo khi tin bo montri tongkho. Tar pore bo da chwngno YouTube o bui sanai, buini somporke ta sadi sir. Dophani bagwi se kok sade. Dopha ki mai da mai dum deba. Dopha ki thaisuk deba. Dopha ki chengra chengra ni kwdwi putul deba. Dophano jara kebengnai, dophano, dophani birudde jara khlainai, bong bumung khuino dophano ma sosa waite. O borok khe dophano kebengnai. Ta khajak montri se torjagwi tongkhlaite. Tam khai mankha. Ang proshno khai, borok proshno khai, Deputy CM wngwi nwng tam khai mankha? Deputy CM wngwi chwng ADC o phatarsa-rokni kuno kok phwnangyai, sudu Tiprasani kok bai tini ADC chwng chalokbai. Promotion, chakrini khetre, 20 ta wngthung, 10 ta wngthung, sat jat Tiprasano tini porjonto chwng ri tongthung. Sahos tong nukni? Tam khai mankha? Nono revenue minister rikha rang ye jaga baknani. Koijon borok jaga mankha, koijon borok bak mankha? Ha? Nono ani montri rikha. Koita ban, koita pukur khur rikha. Pothani jatin kok haite. Ha? Chwng ma sao. Ani montri jodi rikhai tini aro boni kitu khaina tong haite. Ha? Bangladesh ni a twi si Tripura rajyo chai ma tong haite. Nwng kha oro khlaina kwrwijak wngwi tongo. Tam khaikha ba norok bini bagwi ma sao, jati 5 bochoro onek agok thana kok tongmani, kintu abo uklok wng sukha. Bini bagwi bubagra jokhon kok sao, onek somoi doga bondo khai kabubo thangnai ADC odhibeshon ni age bo mokol kwchak kwchak ADC odhibeshon o phai hambai khai. Ano tuka kaisa si rokha, let us go.